Ekwe, ekwe, ekwe. Happy Constitution Day. Im lewōj iọkwe ñan aolep ro rej bōk jān alwōje. Ruo undefeated team ko jān Ratak. Team Aur im team Ṃaḷoeḷap. Ṃaḷoeḷap. Ṃaḷoeḷap Kōtōṃḷap. Ekwe, koṃ rej itok wōt im lo, eṃōj an obrak jikin kure ṇe kiiō. Eṃōj an. One, two, three, Ṃaḷoeḷap! Koṃ rej roñjake wōt. Ejāmin im ejjobi ṇa iaar in Tōbar. Erraan ṇe, erraan ṇe, ejeḷā mejān Irik. Ekwe, eobrak jikin ikkure ilo ṇa wāto. Track and field. Emaat tok armej in Ṃaḷoeḷap. Emaat tok armej in Ṃaḷoeḷap im emaat tok armej in Aur. Ruo team rej jañin luuj jān doon ilo ikkure in iakiu. Iakiu an eṃṃaan Jemenete. Ruo team rej jañin luuj. Ruo aelōñ ko repaake doon. Eñṇe, eobrak. Eobrak track and field e kōn ri-alwōj. Erraan ṇe, erraan ṇe, ejeḷā mejān Iris. Ak ñan Ṃaḷoeḷap rej ba, Ṃaḷoeḷap Kōtōṃḷap. Aur rej ba, Aur Kaurur. Ladies and gentlemen, both team rej jañin luuj jān doon. Eo ewin enaaj kōttar mate eo eluuj, enaaj kāālōtlọk ippān loser bracket. Im bar lewōj iọkwe ñan aolep. Stay tuned wōt, ṃōttan wōt jejjo minit im ej jino game e. Lewōj ad iọkwe aolep armej in Ṃaḷoeḷap, aolep armej in Aur. Happy Jemenete. Im jeraaṃṃan ñan both team. Tōmak ke enaaj juon game eo ba an kōppālpāl. Im stay tuned wōt. Im bwe jen pinniki team eo aṃ, aelōñ eo aṃ. Ṃōttan jejjo minit jen jino e. Ṃōttan jejjo minit im enaaj jino e. Lewōj aō iọkwe kajjojo aolep armej in Ṃajeḷ. Happy Jemenete. Stay tuned, ṃōttan jidik ej jino game e. Ṃwe, iọkwe, iọkwe aolep armej in Ṃajeḷ. Stay tuned, ṃōttan jidik ej jino e. Eṃṃan, eṃṃan, jej mute ṃokta bwe ejjañin jinoe. Ñe ejinoe jebar kōrọọl tok ñan ṇa wāto ball field. Stay tuned wōt, armej in Ṃaḷoeḷap, armej in Aur, im aolep armej in Ṃajeḷ. Stay tuned. Stay tuned wōt. Kwe, eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Ilo tōre in rej itōn kūr line up ko an both team. Rej itōn kūr line up ko an both team. Visiting team eo an jọteen in rainin. Im ṃaḷoeḷap. Armej eo ej jinoin tata im ej āinwōt juon lead off batter ñan team Ṃaḷoeḷap ḷeo rej ba Martin Saito, nōṃba 8. Roster in rej starting lineup an both team. DPO an team Ṃaḷoeḷap. Nōṃba 8, Jikko Kalis. Ej second baseman eo an team Ṃaḷoeḷap ṇe. Nōṃba 9, ḷeo rej ba Linter. Linter Kalis. Mato Jeḷā. First baseman an team Ṃaḷoeḷap. Im pitcher eo an team Ṃaḷoeḷap, ḷeo rej ba Arkon Edward. Arkon. Pitcher an team Ṃaḷoeḷap, pitcher eo rej ba Arkon. Arkon Edward. Nicky. Daniel. Oh. Ito. Magbi Sibok. Lua. Timothy Seton. Im coach ro, Wilfred Adi, im Kosen Benjamin. Raṇe rej aolepen kukure ro an team Ṃaḷoeḷap. Bōḷḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan Mister Mayor. Team Ṃaḷoeḷap. William Saito. Ekwe kiiō jej itok ñan home team. Kaiju, kōmro wōnṃaanḷọk. Ekwe team Aur Kauru. Lead off batter an team Aur Kauru, ḷeo rej ba Nimo Murray. Ej kukure juon lepinga. Nōṃba 2, Bridger Akira. Ej kukure juon center field man an team Aur. Nōṃba 3, Kyle Adrik. Second baseman an team Aur. Nōṃba 4, Keaton Benjamin. Shortstop man an team Aur. Shortstop. Im roster in rej kukure ro an team Aur. Ben Kayes. Ej catcher an team Aur Kauru. Nōṃba 2, ḷeo rej ba Bailey Harris. Ej first baseman an team Aur. Nōṃba 7, ḷeo rej ba Matthew Lemon. Ej third baseman an team Aur. Im nōṃba 8 ilo lineup e, ḷeo rej ba Laino Enos. Laino. Ej right field man an team Aur. Nōṃba 9, ḷeo DPO an team Aur, ḷeo rej ba Douglas Kiyota. Im pitcher an team Aur Kauru, ḷeo rej ba Calvin Isaiah. Im jabdewōt eo, Whitney Jack, Rani Pungitok, Rapanti Clemson Samuel, im Sora Sora. Coach eo aer an team Aur, ḷeo rej ba Paulina Kajibwe. Kōṇaan etke ej ba emen eo. Paulino. Paulino Paul. Ekwe bar juon alen leḷọk kabbokbok ñan aolepen team kein. Both team rej jañin illu jān doon. Team Aur eñṇe. Team Ṃaḷoeḷap eñṇe. Aur, koṃ naaj bōklik, im team Ṃaḷoeḷap enaaj bōkta. Team kein rej jañin illu jān doon ilo ikkure in iọkwe an Jemān-Āite. Im umpire, chief umpire ṇe an game ṇe, ḷeo rej ba Emotlọk John. First base, ḷeo rej ba Lethal Lanis. Second base, Tino. Tino, Tino. Tino Ḷọk John, emaroñ ba Ḷọk John. Aolepen umpire ṇe ilo base Ḷọk John. Ekwe chief umpire an game ṇe, kōjeañ rej ba Emotlọk John. Eñṇe, eñṇe. One, two, three, out! Pitcher ej jijino e, kijak rej ba Calvin. Calvin ilo pitcher. Ben Kaios ilo jekkaji. Bailey ilo first. Quinton ilo shortstop. Kyle ilo second base. Im Junior Matthew ilo third base. Outfield, ilo right field, kijak rej ba Lino. Center field, Pritchard. Im left fielder, kijak rej ba Nemo. Eñe outfield an team Aur. 2-1. 2-1. Ej kure 2-1, team Ṃaḷoeḷap ej reñreñ. Im team Aur ej bōk base. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Let the game begin, let the game begin. Ba ta ṇe ej jino tata, kijak rej ba Martin, Councilman Martin Saito. Pitcher Calvin, ri batter Martin. 2-1, ladies and gentlemen. Foul ball. Juon strike ñan Martin. Juon strike ñan Martin. Wow! Juon kat, juon strikeout jān kijak eo rej ba Calvin. Juon fastball eṃṃan tok ñan kijak eo rej ba Martin. Martin jab swing. Kōṃṃan men in an itok juon strikeout. Juon KO ñan kijak eo rej ba Calvin. Juon dekōttan ilo game in. Ri batter ṇe kijak eo rej ba Jenjen. Ri batter Jenjen. Okay, lọñiin wōt glove an kijak eo rej ba Quinton. Ruo out, lọñiin wōt glove an shortstop Quinton. Two down, ruo out. Ij kōnke live e ke ejjab waḷọk kaṇ. Ṃae ij kab bar restart internet e. Ri batter Kitchener. Pitcher Calvin. Ruo out. Juon strike ñan kijak eo rej ba Kitchener. Swing and miss. Strike two. Team Aur ej bōk base im team Ṃaḷoeḷap ej reñreñ. Ruo out. Ruo out. Jañin lōñ deḷọñ. 2-1, 2-1. Ejejjet view e, ejejjet background eo an ri kure ro. 100% ij errā, ejejjet background e. Men in kōṃanṃan ko an ejjeḷọk kajjitōk. Ak bar kaloji koṃeañ jidik view ṇe an jikin kure ṇe. Letter in ekkar ñan umpire ilo first base ej ba illegal pitch, eṃōj kiiō eñe rej kōnnaan ippān pitcher e. Ekkar ñan umpire ilo first base, illegal pitch. Bōlen e ball, bōlen ejjab jejjet ṇe kaḷ in ñan ilo plate eo an. Ekkar ñan chief umpire, illegal pitch. Ekkar ñan chief umpire. Juon ball, juon strike. Juon illegal pitch. Ri-kōttan ej kijjien rot. Eban baj ettā. Jilu ball. Jilu ball ñan kijjien rot, ejjeḷọk strike. Ejjeḷọk ṃaan ioon base, ruo out. Jej kure tulōñ in juon. Full count. Illegal pitch. Kaḷ in ear ḷōmṇak strike men eo, ejjab illegal pitch, rej letok juon an ball. Full count ñan kijjien rot, ejjeḷọk ṃaan ioon base. Full count ñan kijjien rot, ejjeḷọk ṃaan ioon base, ruo out. Jej kure tulōñ in juon. Ejja kaḷ in. Swing. Im jibliktak lel mej eo an kajji eo. Eo tōre in eṃōj an obrak meḷan ball field eo ilo tur, a ṇa wāto. Jikin kure ekāāl an armej in Ṃajeḷ, eñe ilo track and field e. Eṃōj an obrak kōn armej in Ṃajeḷ, eḷaptata armej in Ṃaḷoeḷap im armej in Aur. Swing and miss. Wow, ruo deñōttan an kaḷ in kōṃṃane. Ruo deñōttan an kaḷ in kōṃṃane. Ri-bōttan ej jinoin tata ñan team Aur, kijak eo ej ba Nimo. Left fielder eo, left fielder Nimo. Pitcher eo an team Ṃaḷoeḷap, kijak eo ej ba Arkon. Pitcher Arkon. Wow, juon batting eṃṃan ṃōn jān Nimo. Im joñan an speed kijak in Nimo, kajju mour ilo first base. Ri-bōttan eo kijak eo ej ba Bridger. Center fielder eo. Nimo kọọte second, mour ilo second base. Kijak in Nimo elukkuun ṃōkaj kijak in. Juon ball ñan Bridger. Juon ball ñan Bridger. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ball two. Ruo ball, ruo ball ñan Bridger. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ej ikkure tu laḷ in juon. Ejjeḷọk ilo tu lañ in juon. Juon eṃṃaan ilo second base. Juon kōta eṃṃanṃan. Deḷọñtok Nimo. Deḷọñtok Nimo. Im mour Bridger ṇa ilo second base. Juon kōta eṃṃanṃan jān Bridger. Tu ṃaan in an center fielder eo. Kōṃṃan men in an deḷọñtok kijak eo rej ba Nimo. Im mour Bridger ṇa ilo second base. Eba ta ṇe kiiō, kijak eo ej ba Kyle. Eba ta Kyle. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ejjañin lōñ out, juon deḷọñ. Kyle swing and miss. Second baseman Kyle. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ekkar ñan jiba im ba kona. Ruo strike ñan Kyle. Ruo strike ñan Kyle. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ruo strike juon ball. Ruo strike juon ball ñan Kyle. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ruo strike juon ball ñan Kyle. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ejjañin lōñ out, juon tok deḷọñ ñan team Aur. 2-2. Ruo ball, ruo strike, ruo ball, ruo strike ñan Kyle. Juon nejin eṃṃaan ilo second base, ejjañin lōñ out, juon deḷọñ team Aur. Hup. Kyle deñḷọke im juon foul ball. Ejjañin lōñ out, ruo strike ñan Kyle. 2-2, ruo ball, ruo strike ñan Kyle. Deḷọñtok kijak eo rej ba Bridger. Ruo tok deḷọñ ñan team Aur. Im mour Kyle ilo first base. Ruo tok deḷọñ, ejjañin lōñ out. Eba ta ṇe, kijak eo rej ba Quinton. Juon nejin eṃṃaan ilo first base, ejjañin lōñ out, ruo tok deḷọñ, tu laḷ in juon. Kyle kọọte second. Kyle kọọte second im mour ilo second base. Juon ball ñan Quinton. Juon ball, juon strike ñan Quinton. Juon ball, juon strike ñan Quinton. Ball eṃṃanṃan jān kijak eo rej ba Martin. Councilman Martin Bowery, jotok ñan second. Kyle kọọte third base, mour ilo third base. Eba ta Ben Kajio. Juon ball, juon ball ñan Ben. Juon nejin eṃṃaan ilo third base. Scoring position ñan team Aur. Im deḷọñtok kijak eo rej ba Kyle. Ben eḷọk ñan third. Tu ṃaan in wōt right fielder eo. Kōṃṃan men in an deḷọñtok Kyle. Im mour Ben ṇa ilo third base. Eba ta ṇe, Bailey. Eba ta ṇe, Bailey. Juon ball, juon ball ñan Bailey, juon nejin eṃṃaan ilo third base, juon wōt out, juon wōt out. Juon ball eṃṃan jān third baseman. Kajjioñ tag e pein, ijoke ejjab tōprak. Joḷọk ñan first, out ilo first. Ruo out. Ruo out. Ri-bata ṇe Junior Matthew. Juon strike. Juon strike ñan Junior Matthew. Juon nejin eṃṃaan ilo third base. Im bar juon kōta eṃṃan. Deḷọñtok pein. Im bar deḷọñtok juon team ñan team Aur. Im mour Junior Matthew ṇa ilo first base. Ri-bata ṇe kiiō kōjeañ rej ba Laino. Juon strike. Juon strike ñan kōjeañ rej ba Laino, juon nejin eṃṃaan ilo first base. Juon strike im out. Ri-bata ṇe Janer, third baseman eo. Jete, Rani. Score. Score, 5 ñan 1. 5 ñan 1, team Aur. 3 lōñin 2, 3 lōñin 2. 3 ball, 3 ball. 3 ball ñan Janer. 3 ball, juon strike, juon strike. Bata ṇe Kaisu. Juon nejin eṃṃaan ilo first base. 3 lōñin 2, ejjeḷọk out. Janer kọọte second, emour ilo second base. Janer kọọte second, emour ilo second. Ruo strike, ejjeḷọk ball ñan Kaisu. Juon nejin eṃṃaan ilo second base. 3 lōñin 2. Score 5 ñan 1. Janer ilo second base. Emān deñōttan an Calvin kōṃṃane ilo game in. Jilu, kajjimwe, jilu. Jilu strikeout. Ta ṇe ej kajjitōk juon nejin eṃṃaan ilo second base, juon out. Ej jañin wōr tok deḷọñ. 3-2. Juon strike. Ruo strike, ejjab ball. Janet ilo second. Juon out. Mijak out. Ikilōk. Ettā. Raan baj ettā. Juon ball im ruo strike. Juon ball ruo strike. Juon ball ruo strike ñan Kaisu. Or, kōjatdikdik. Mijak out. Ikijjeen. Eṃōj an kōjatdikdik ball ilo first base. Juon strikeout, ijoke erom catcher eo. Deḷọñ tok juon ñan team Ṃaḷoeḷap. Ilo first. Mour kōjatdikdik, swing and miss, kọọte first, mour ilo first base. Juon tok deḷọñ, 3-2. Juon tok deḷọñ. Rōḷọk bōtta eo baj wōt lelōñ etan coach eo ilo third. Baj wōt lelōñ ḷalua. Juon strike. Juon strike. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike. Swing and miss. Fastball kaṇ kijañe Calvin ebwe an pen deñōte. Ruo strike, juon eṃṃaan ilo first base. Juon tok deḷọñ ñan team Ṃaḷo. Emān de kōttan an Calvin kōṃṃane ilo game in. Emān de an Calvin strikeout ilo game in. Emān de strikeout Calvin eṃōj an kōṃṃan ilo game in. Ruo out. Leḷọk kiiō. Jikko. Bōtab ṇe second baseman eo Jikko. Ruo out. Low ball. Juon ball. Ruo out, juon eṃṃaan ilo first base. Kōjatdikdik kọọte im kọọte second, ijoke foul ball. Juon ḷōmṇak eṃṃan jān kōjatdikdik. Juon ball kab juon strike. Pitcher count, ikijjeen. Ruo ball im juon strike. Ruo ball juon strike ñan Jikko. Juon nejin eṃṃaan ilo first base. Juon tok deḷọñ, ruo out. 3-2. Strike two. Ruo strike kab ruo ball. Pitcher count. Wow! 5 kōttan an kōṃṃane ilo game in. 5 kōttan an Kalu in kōṃṃan strikeout ilo game in. 5 ñan 1, 2 laḷ im 2 kiiō. Ri bōtta Douglas. Foul ball. Pop eo eṃṃan ṃōj in center fielder eo. Bōktok telephone in an ḷe member ṃōk. Kōjro riit. Ewi? Ej, bar ba en share live e. Ṃōk, ba en letok bwe jej riit comment bwe ñe rej ba jete score. Juon out. Juon play eṃṃan ṃōj in lijang rej ba Nemo. Kijañ e, second base eṇ epinej iaḷ in kijañ. Epinej iaḷ in. Ekwe bar restart e men e. Epaḷ ke? Ukōte live e. Ejako ḷọk ino jān. Ejeṃṃan ḷọk. Deḷọñtok Nimo. Mour Bridger ñan ilo second base, deḷọñtok Nimo, bar juon tok deḷọñ ñan team Aur. One out, one out. Etal ḷe jān jān. Aet, ball on strike. Ejjañin wōr aṃ ball. Juon tok deḷọñ, 2 laḷ in 2. Kaṃṃoolol aolep ri-alwōj raṇe rej juṃaantok ball kaṇe. 2 strike, ejjeḷọk ball. 2 strike. Juon ball im 2 strike. Juon ball, 2 strike ñan Kyle. Juon nejin eṃṃan ilo second base. 2 out, juon bọọb eo eṃṃan ṃōn jān kijak eo rej ba Janer. Third baseman eo. Out Kyle ilo first base. Im ej mour wōt Bridger ñan ilo second base. 2 out. 2 out ñan team Aur. 2 laḷ in 2. Juon tok deḷọñ. Itōn wōḷọk ñan second. Deḷọñ tok Bridger. Rōḷọk jān second baseman eo. Mour Kinton ñan ilo second base. Im bar deḷọñ tok juon. Rani, eṃṃan aṃ bōk jānijān. 2 out. Kinton kọọte third base. Im bar deḷọñ tok juon. Ejjeḷọk eṃṃaan ioon base. Oh. 3 ball. Base on ball, base on ball. Base on ball. Im mour Ben ñan ilo first base. Ruo out, rej ba ta ṇe, Bailey. Rej ba ta Bailey, juon nejin eṃṃaan ilo first base. Juon bar bọọb eo eṃṃan ṃōn jān center fielder eo. Eṃṃan men in an, 3 out. 2-0, ball 2. Total score. Total score, 7 ñan team Aur, im 1 ñan team Ṃaḷoeḷap. 7 ñan team Aur, im 1 ñan team Ṃaḷoeḷap. Tulōñ in 3 kiiō. Score 7 ñan Aur, im 1 ñan Ṃaḷoeḷap. Juon ball ñan first baseman eo an team Ṃaḷoeḷap. Juon strike, juon ball, juon strike ñan first baseman nōṃba 12. Strike two. Juon ball kab ruo strike ñan Linton. Ḷōbōj ta Linton. Juon ball. Swing im bar miss. Im bar juon strikeout. Kōṃṃane jiljino strikeout. Jiljino strikeout. Eṃōj an Calvin kōṃṃane ilo game in. Tulōñ in 3, 7 ñan 1. Team Aur kōn 6 point game. Ri batter ṇe Councilman Martin. Center fielder eo. Dala Jack. Out Martin ñan ilo first base, juon ball eṃṃan jān first baseman, juon out. Ri batter ṇe Jenjen, juon out. Juon ball. Juon ball ñan Jenjen. Juon out. Ejjañin wōr deḷọñ. Swing and miss. Juon ball, juon strike ñan kijak eo rej ba Jenjen. Ejjeḷọk eṃṃaan ioon base. Ruo ball, juon strike, ruo ball, juon strike ñan Jenjen. Jilu ball, juon strike ñan Jenjen. Jilu ball, juon strike. Full count. Full count ñan kijak eo rej ba Jenjen. Ejja Calvin. Juon out. Jej ikkure tulōñ in 3. Jiljino kōttan an Calvin kōṃṃan strikeout ilo game. Strikeout nōṃba 6. Ekkar ñan umpire ilo first base, ej ba bar juon illegal pitch. Bar juon illegal pitch ekkar ñan umpire ilo first base. Jān wōt illegal pitch eo im jān advance Jenjen ñan ilo first base. Ijellọkin an Mej kar strike out, juon ball ilo illegal pitch. Ekkar ñan umpire ilo first base. Ro rej kōttan an Calvin kōṃṃan illegal pitch. Jiljino an strike out. Ñe enaaj bar kōṃṃane juon illegal pitch, ekwe enaaj diwōj jān game in. Ñan chief umpire kōn ñan play ball. Ālikin kōnono jidik ñan umpire ro. Umpire eo ilo first. Ej reitok ilo illegal pitch eo an Calvin. Im kōṃṃan bwe Jenjen en mour ilo first. Im warning ñan Calvin. Ñe enaaj bar kōṃṃan juon illegal pitch, ennaan ej warning eo. Score ej 7, 7 ñan 1. 7 ñan 1. Juon strike ñan Kitchener. Juon eṃṃaan ilo first base. Juon ball, juon strike. Ruo ball, ruo strike ñan Kitchener. Yes. 7 kōttar an kōṃṃane ilo game in. 7. an Kaloe. Score ej 7 ñan 1 wōt. Enaaj pija, jān pija. One, two, three, go! Pija ṇe an team Ṃaḷoeḷap kiiō, kōjeañ rej ba Lua. Pija Lua. Bata Matthew. Pija Lua. Pija Lua. Pija Lua. Pija Lua. Strike two. Pija Lua. Full count. Full count ñan Matthew. 3 laḷ in 3, 3 laḷ in 3. Score 7 ñan 1. Okay, okay. Ekkar ñan pija Lua, okay. Juon strikeout jān wake. Kabuñe, kabuñe, kabuñe. Strike ñan Laino. Juon an Lua strikeout. Rōḷọk, rōḷọk jān shortstop. Juon first, safe ilo first. Juon strike ñan kōjeañ rej ba Douglas, juon nejin eṃṃaan ilo first base. Bar juon pop eo eṃṃan jān center fielder eo kōjeañ rej ba Martin, Councilman Martin, juon pop eo eṃṃan. Ruo out, juon eṃṃaan ioon base. Juon ball, juon ball ñan kōjeañ rej ba Nimo, juon eṃṃaan ioon base, ruo out. Ruo ball. Wow, juon pop eo eṃṃan ṃōn ej. Juon pop eo eṃṃan bwe jān right fielder eo kōṃṃan men in an jilu out. 2-3 ejjeḷọk deḷọñ ñan team Aur. Juon pitcher eṃṃan bwe jān kijeñ rej ba Lua. 2-4 kiiō, 2-4. Kōttar wōt. Juon ball. Juon ball. Juon ball ñan kijeñ rej ba Janner. Jej kōrā 2-4. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike ñan Janner. Janner, batting jān Janner, kọọte first, mour ilo first base. Jej kūre 2-4, 2-4, score 7 ñan 1. 2, e? 7 ñan 1. Janner kọọte second. Mour Janner ilo second base. Ejjañin lōñ out, 2-4. Janner ilo second base. Ri-batter Kaisu. Strike two. Strike two. 2 strike. Juon eṃṃaan ilo second base. Ejjañin lōñ out. Juon foul ball. Ball high. Juon ball im 2 strike. Juon ball 2 strike. Juon ball 2 strike ñan Kaisu. Juon eṃṃaan ilo second base. Ejjañin lōñ out, 2-4. Scoring position ñan team Ṃaḷoeḷap. Janner eṃōj an kọọte third im mour ilo third. Juon kọọt eṃṃan ṃōn jān Janner. Im 2 ball. Scoring position ñan team Ṃaḷoeḷap. Full count, full count. Full count. Janner ilo third base. Jej kūre 2-4. Full count. Wow! 8 kōttan an Calvin kōṃṃane ilo game in. Strikeout nōṃba 8 ñan kijeñ eo ej ba Calvin. Kōṃṃan men in an itok juon out. Janner ilo third base. Scoring position ñan team Ṃaḷoeḷap. Ri-batter ṇe ej kajjio, kijeñ eo ej ba kōjatdikdik. Juon out. Scoring position ñan team Ṃaḷo. Ri-batter kōjatdikdik, pitcher Calvin. Kōjatdikdik deñḷọke, ijo wōt ke eruj ṇe ṃōj. Juon strike ñan kōjatdikdik. Eo game in eṃōj an Calvin kōṃṃane 8 an strikeout. Right corner, right two. Ekwe, eṃōj an bar umpire eo ilo first base bar kūr ñan juon illegal pitch. Ñe enaaj bar illegal pitch kiiō, ekwe enaaj aikuj diwōj Calvin. Ñe jilu kōttan an kōṃṃan illegal pitch, ekwe enaaj diwōj Calvin. Ñe rej-count men in ba jilu. Veteran rej bar kweilọk. Ñe enaaj illegal pitch, ekwe enaaj diwōj Calvin. Ekwe, ekkar ñan chief umpire kab umpire eo ilo first base. Eṃōj an uñ jilu an Calvin illegal pitch. Im automatic out. Ej automatic im diwōj. Ekkar ñan rule im regulation ko an softball. Jilu kōttan illegal pitch, jilu kōttan hit by pitch. Kwōjeḷā ke kwōj automatic im diwōj. Im ilo tōre in eṃōj an deḷọñ pitcher kāāl eo kijeñ rej ba Utmi. Ñe koṃ kijeñ alwōje ikkure kaṇe ilo Amerika kaṇe, ekwe pitcher eo an team Annañ, eñṇe Utmi. Ijeṇe etto jān Hawaii. Im ikkure ippān team Aur. Pitcher Utmi. Two strike, two strike. Ruo strike juon ball, ruo strike juon ball. Juon ball, juon strike ñan kōjatdikdik pitcher Utmi. Pitcher Utmi ekāāl an ikkure ilo Ṃajeḷ in. Pitcher Utmi jān team Aur. Ālikin illegal pitch ko jilu an Calvin im ej kadiwōje im kadeḷọñ Utmi. Jilu ball im juon strike. Pitcher Utmi. Full count, full count ñan kijeñ eo rej ba kōjatdikdik, kajji eo an team Ṃaḷoeḷap. Full count. Eo, ij ba eṃōkaj an kar kōjatdikdik kōkeiroro ilo strike eo jinoin tata eñe eṃōj an letok juon an strikeout. Ralitōk an Calvin strikeout, juon an Utmi. Im juon an Arkon. Im juon an Lua. Bōtaab first baseman eo. Swing and miss. Oh, bar illegal pitch ke? Eṃōj an kōjatdikdik kūr ñan juon illegal pitch, ej appeal ñan illegal pitch. Illegal pitch men eo, strikeout. Swing and miss. Ewōr toḷ eo aṃ bar tok. Wow! Ruo de kōttan an Utmi kōṃṃane. Ruo an Utmi strikeout. Ralitōk an Calvin. Juon an Arwan. Im juon an Lua. 7 ñan 2. 7 ñan 2. Ejeḷā wōt team. Āne eo ej roll. Ebar roll. Āne eo jej lale wōt comment ke. Eḷak live ke ejjab waḷọk. Joḷọk aō bar ñan kain ṇe ej comment ak eṃōj an waḷọk etan comment ke. Bar bōttan e, 7, 7 in 4. Rani a, Rani. 7 in 4 ke? 8 ñan 2. Juon strike. Juon strike ñan pitcher. Pitcher ṇe an Ṃaḷoeḷap kijañ rej ba Lua. Rej ba ta Bridger. Swing and miss. Strike two. Ijja, Lua eṃōj an kōṃṃane juon strikeout ilo game in. 8 an Calvin strikeout, 2 an Utmi. Oh, banana bread. Oh, ekkañ an Lua, banana bread. Omar, eto aer kure ippān doon. Wow, banana bread. Ruo de kōttan an Lua kōṃṃan strikeout ilo game in. Strikeout nōṃba 2 ñan Lua. Juon strike ñan Lua. Ḷe Lua eṃṃan an kōṃṃan team Aur re. Eto an kure ippān team Aur kijañ e Lua. Two down, two down. Ruo out. Juon strikeout. Im juon pop up. Im kōṃṃan men in an ruo out. Ruo out. Score ej 8 ke 7? Rani, Rani. 8 ke 7? Score. 7, eh? Okay. Score, 8 ñan 2, 8 ñan 2. Team Aur. Kōn 6 point game. Strike two. Kijañ e Lua elukkuun eṃṃan an kōṃṃan strike kijañ e. Ālikin strikeout eo tok ñan Bridger ej ba banana bread. Oh! Ālikin banana bread ej ba jiddun. Jilu de kōttan an Lua kōṃṃane ilo game in. Ālikin strikeout nōṃba 2 banana bread. Āliktata ej jiddul. Wow, ruo de an Lua strikeout. Ruo an Lua strikeout. 8 an Calvin. Ruo an Utmi. Im juon an Arokon. Score ej 8 ñan 2. Ālikin ḷe Lua eṃṃan an kōṃṃan team Aur re. Juon pop up im ruo an strikeout. Kōṃṃan men in an bar itok juon toṇaaj ñan team Aur ilo 7 in 4. Ri bōtta ṇe, kijañ eo rej ba McBee, second baseman. Pitcher wōt me eñin im jotok. Makpi kajjioñ batting, jotok ejab lel. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike. Jej ikkure 2 lōñin 5, 2 lōñin 5. Ruo ball, juon strike ñan Makpi. 2 lōñin 5. Ejjañin lōñ out. Pitcher Utmi, ri-batter Makpi. Ruo de kōttan an kajjioñ batting ejab lel. Jilu kōttan. Eṃōj an Utmi kōṃṃane jilu kōttan strikeout. Jilu kōttan. Juon out. Jilu de an Utmi strikeout. Ruo an Lua. Im juon an Arkon im ralitōk an Calvin. Juon strike. Ruo strike. Ruo strike ñan first baseman. Ḷōṃaro ej ba ralitōk ak koṃro ej ba jimjuon. Bar double check. Ruo strike ñan. Ball ḷọk ke? Illegal punch. Ruo strike, juon ball. Ruo strike im juon ball. Ej ikkure 2 lōñin 5. Ralitōk ñan ruo. Jilu kōttan an kōṃṃane ilo game in. Strikeout nōṃba jilu ñan kōj eo ba Utmi. Jilu kōttan an Utmi kōṃṃane ilo game in. Jilu kōttan strikeout. Kōttan e Councilman Martin, center fielder. Juon strike, juon strike ñan kōj eo ba Martin. Ej ikkure 2 lōñin 5, score ralitōk ñan ruo. Pitcher Utmi. Strike two. Ruo strike, ruo strike ñan Martin. Aolep member. Im bar itok juon strikeout ñan kōj eo ba Utmi. Strikeout nōṃba emān. Aur enaaj itok ball 2. 8. 8 ippān umpire ṇe. Kōttar wōt. Pitcher in ṃōkaj bwe men eo. Ejjeḷọk ball eo ippān, wadede wōt. Iñak. Oh, Bill. Ilo tōre in epok score e, umpire rej ba 7 ak kōmij 8. Eṃōj e. Team Aur ej pukot 2 ñan jeṃḷọk. Erto pitcher in jān ri-bōttai. Ḷe Lua eṃṃan an kōṃadṃōd team Aur re. Strike two. Ruo strike, ejjeḷọk ball. Juon out, juon out. 2-5. Juon out. Juon out, juon out. 2-5. Ruo out. Eñe Lua eṃṃan an kōṃadṃōd. Eṃṃan an kōṃadṃōd team Aur re. Im bar itok juon toṇaaj. Im bar itok juon toṇaaj. Ejjeḷọk deḷọñ. Jenjen. Juon ball. Ruo ball. Juon strike. Ruo ball im juon strike. Ruo ball juon strike ñan kijak eo eba Jenjen. Ej kure 26. Strike two. Strike two. Ruo ball kab ruo strike. Ruo ball kab ruo strike. Ruo ball ruo strike ñan Jenjen. Ruo ball ruo strike. Full count ñan Jenjen. Full count ñan Jenjen. Base on ball. Bōtab Kitchener juon ej ṃaan ilo first base. Ball two. Ruo ball, ruo ball ñan Kitchener. Juon ej ṃaan ilo first base. Juon out. Juon out. Juon strike ñan Janer, juon ej ṃaan ilo first base. Juon strike, ejjeḷọk ball. Pitch out. Deḷọñtok bar juon ñan team Ṃaḷoeḷap. Eminene, eminene. Ejjañin. 24, 2 strike, 24, 2 strike. Ñan Kaisu. Deḷọñtok Janer. Juon inside the park home run. Inside the park. Ḷotak rein im ñan team Aur kūr ñan juon timeout ālikin deḷọñtok ko ruo. 3 deḷọñ. Ej waḷọk. Juon out, 3 deḷọñ. 3 eṃōj an Ṃaḷoeḷap kōrāānḷọk. Kōṃṃan bwe total score 7 ñan Aur im 5 ñan Ṃaḷoeḷap. 7 ñan 5. 7 ñan 5. Ḷotak kōjatdikdik. Juon strike ñan kōjatdikdik. 3 tok deḷọñ ilo 36. Still anybody's game. 7 ñan 5. Strike, ejjeḷọk ball, juon out. Score, 7 ñan 5, 7 ñan 5, 36. Pitcher Utmi. Two out. Ruo out. Jilu tok deḷọñ. Score, 7 ñan 5. 2 point game. Swing and miss. Strike two. Strike two. Pitcher Utmi. Ri-batter Ricky. Nicky. Score, 7 ñan 5. Up. Ebar joklik. Oh. Ruo out, jilu tok deḷọñ, 3 lōñ in 6. Emān kajjan ilo game in an kōṃṃan strike out. Strike out nōṃba 4 ñan ri aḷap eo Utmi. 6 im 4. Kajjiṃwe, kajjiṃwe, 4 an Utmi. 6 an Utmi, strike out. 8 an Kalwi. Emān an Lua. Im juon an Arkon. Ruo ball kab juon strike. Oh! Home run! Laino kōj juon home run. Juon home run, kōṃṃan men in an bar deḷọñ tok juon. Juon bọọb eo eṃṃan wōn jān Janer, kōṃṃan men in an itok juon out, juon deḷọñ. 3 laḷ in 6. Juon strike ñan Nimo. Juon strike ñan Nimo. Juon ball, juon strike ñan Nimo. Ruo ball. 2-2, ruo ball, ruo strike. Joñan an ṃōkaj kijañe Nimo kajju mour ilo first base. Op, op, op. Ejej. Ejeraaṃṃan wōt ekkan kōn ball kaṇ. Out ilo second. Out ilo second. Im mour Bridger ṇa ilo first base. Ejjañin lōñ tok deḷọñ, score 8 ñan 5. Miscommunication ikōtaan first baseman, second baseman. Wōtlọk ball eo. Bridger kọọte third. Im Kyle kọọte second base. Im mour ilo second, mour ilo third. Wow, ri-bōk ta ṇe Kinton. Juon tok deḷọñ ālikin home run eo an Laino. Juon strike ñan Kinton. Juon strike ñan Kinton. Strike two. Ruo strike, ruo eṃṃaan ioon base, juon tok deḷọñ. Tulọk in jiljino. Juon kōtōṃanṃan jān Kinton. Kinton deḷọñ, leḷọk eo. Deḷọñtok Bridger. Im deḷọñtok kijak ṇe bwe Kyle. Jilu tok deḷọñ, tulọk in jiljino. Mour Kinton ñan ilo third base. Juon ball ñan Ben. Ruo ball ñan Ben. Jilu ball. Base on ball, base on ball. Eṃōj an bar team Aur kadeḷọñtok jilu. Tulọk in jiljino. Ilo tōre in eṃōj an team Ṃaḷoeḷap kūr ñan juon timeout. Tōre in eṃōj an bar umpire kūr ñan play ball. Jilu tok deḷọñ, tulọk in jiljino. Juon strike, juon strike ñan Bailey. Ruo nejin eṃṃaan ilo corner, juon ilo first, juon ilo third. Oh! Home run! Home run nōṃba 2 ñan team Aur. Tōre in. Alikkar ke team Aur ej bye ñan May Day. Team Ṃaḷoeḷap ej kāālōt ñan loser bracket. Bar juon alen, lewōj jeraaṃṃan ñan aolep. Lewōj jeraaṃṃan ñan armej in Aur. Im lewōj jeraaṃṃan ñan armej in Ṃaḷoeḷap. Juon keem ear kanooj in eṃṃan. Ijoke team Ṃaḷoeḷap ejjab make it. Ebōjrak wōt ilo bọọk jiljino. Im lewōj jeraaṃṃan ñan irooj im lerooj ro aer Aur. Im mayor eo, councilman eo. Im council ro. Im armej in Aur. Im bar lewōj jeraaṃṃan ñan armej in Ṃaḷoeḷap. Im jeraaṃṃan ñan armej in Ṃajeḷ, happy Constitution Day. Im kure kein reṃṃan rej kōṃṃan ilo track and field. Im eṃōj an alikkar ke team Aur ej bye. Im team Ṃaḷoeḷap ej kāālōt ñan loser bracket. Im ej kure ippān naaj kōttar winner eo an team Arṇo kab team Naṃo ilo raan eo ilju. Juon ṇe keem enaaj bar kōppālpāl. Team Arṇo, visiting team Arṇo jān ioon āne in Arṇo. Im team Naṃo Bojar. Ekwe rej kure ilo raan eo ilju. Kwōnaaj bar stay tuned wōt. Im lewōj jeraaṃṃan ñan aolep, lewōj kaṃṃoolol ñan aolep ro raar kijen mej im al wōt. Im kaṃṃoolol ñan NTA, kaṃṃoolol ñan NTA kōn service kein an reṃṃan. Im jeraaṃṃan armej in Ṃajeḷ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan kōj. Im Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan aelōñ jidik kein. One, two, three, out! Bar juon alen jeraaṃṃan ñan armej in Ṃajeḷ. Koṃ eṃṃool kōn ami kar alo. Ñe kwaar jab Cash App, jab inepata. Kōttōpar eo ṇe bwe aolep ren alwōj game kein. Im ñe kwaar jab likūt aṃ Cash App, ejjeḷọk problem ñan jidik. Kōttōpar eo arro ṇe bwe aolep. Juon game ear kanooj in eṃṃan, jeraaṃṃan, koṃ kanooj in eṃṃool. Im kwōnaaj ṃae raan eo ilju ñe eṃṃan im ankilaan. Im jemour ñan raan eo ilju, ekwe jenaaj lewōj game eo an team Naṃo Bojar. Im team Arṇo. Ilju, raan eo ilju. Ekwe bar juon alen jeraaṃṃan, koṃ kanooj in eṃṃool.